pere ja kodu unejutud . Piraadipoiss Ahto ja kuldkalake Märt Saar . kord läks Piraadipoiss koos isaga kalale . see oli nende mõlema meelistegevus . siis ei pidanud nad kodus midagi tüütut tegema , koristama ega koolitükke tegema . sai paadis istuda ja vaadata , kuidas õngekork vee peal ulbib . tavaliselt nad kala ei saanud , aga tore oli ikkagi . nii ka sel korral päike oli juba looja läinud ja ankurki veest välja tõmmatud , kui piraadipoiss ahtu õngerit äkki vibuna pingule tõmbus . oi , isa , hüüdis ta , nüüd vist näkkas . isa vaatas huviga võbelevat ritva ja poissi , kes sellest kramplikult kinni hoidis . no aga tõmba siis , tõmba julgelt , et kala konksu otsast ära ei läheks . poiss tõmbas ja kala jäi konksu otsa . ja polnud see mingi tavaline kala . see oli puha kullast kuldkalake , teadis isa rääkida . nüüd sul küll vedas , seda ei ole ma veel näinud , et keegi siit kuldkala välja tõmbaks . kala siputas meeleheitlikult ja vaatas pärane silmadega kahte piraati . tegi suuga hädiseid maigutusi ning püüdis poisi pihust välja pääseda . lööda vastu ämbriäär tuimaseks , muidu pääseb minema , õpetas isa . ei , ära löö , palun ära löö , ütles kalake nende üllatuseks tõesti , ärge lööge , ma ei taha . tehke ikka teistele seda , mida tahate , et teilegi tehtaks . kala oli siiras . palun , härrad , ärge mind lööge , ärge mind sööge . ma luban , et olen teie vastu hea ja lahke . poiss küsis , kuidas kala rääkida oskab , aga kala ei vastanud . tal oli kiire vette tagasi . lihtsalt öelge , mida te kõige rohkem tahate ja seda te saate , lubas kalake . ütle sina , poiss , mida sa tahad ja seda sa saad oi , kostis ahtu ja vaatas õnnelikult isa . sellest rääkisid ta kõrgele kerkinud paksud kulmud . no ütle nüüd , mul nahk juba põletab , seletas kala . tal oli tõsi taga . poiss mõtles . ma tahaks . ei , mitte seda , seda on liiga vähe . ma tahaks . ei , see ka nagu ei sobi . kas mina saan ka midagi soovida , küsis isa ja loomulikult sina ka , aga palun kiiresti , mul igalt poolt kõrvetab . sellisel juhul tahaksin saada endale üht väga suurt laeva . seda sorti , mis vähemasti sadameest peale mahutab ja millega saab ka suurimatel vetel seigelda . kas sa oled kindel , midagi muud ei taha ? ei oota , las ma mõtlen veel natuke . ütles isa , sul on õigus . ma tahaksin ikka midagi paremat . mõtle siis veel , aga palun kiiresti poiss , kuidas sinuga on , ma tõesti ei pea enam kaua vastu . ja jah , vastas Ahto . välja mõtlesin . ma tahaksin , et ma ei peaks enam kunagi koolis käima . see on nii tüütu , saab tehtud , vastas kala ja taevas sähvatas . paistis , et midagi oli ilmaruumis muutunud . ja sina , suur mees , mida sina tahad ? no noh , see nüüd küll hea soov polnud , arvas isa . Ahto poisil on vaja ikka kool lõpuni käia , muidu ei saagi ta tööd ja jääb selliseks suureks unistajaks nagu mina . ei mina seda tea , mina lihtsalt täidan teie soove ja olen kalake . ütle nüüd sina , mida sa tahad . isa sügas murelikult lõuga ja vaatas poega , siis omakorda kala , kes õige jõuetu välja nägi . no mis mul siis üle jääb , mis siis tähtsam on , kas minu suur laev , millest ma terve elu olen unistanud või üks korralik poiss , kes kooli lõpuni käib ja kellest täitsa mees saab . mina soovin , et Ahto kooli lõpuni käiks ja midagi pooleli ei jätaks . taevas sähvatas taas . tehtud , kostis kala . nüüd palun laske mind vette , minu töö on tehtud . ja ega Ahtol ja isal muud midagi üle jäänudki , kui kala vette tagasi lasta . ei saanud nad sel päeval ühtki kala koju viidud . ei saanud Ahto kooli pooleli jäetud ega isa oma kaua unistatud laeva . küll aga said nad loo , mida teistele edasi jutustada .